Fakafetaʻi Tōʻanga Toi. Naʻe anga fēfē ʻetau aʻu ki heʻetau kau he fakamanatu senituli ha taʻu 100 ʻo e kolisi, ē? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke tau kau ai ko e fuʻu taʻu fakahisitōlia. Pea mo e ngaahi meʻa kehekehe pē ia ʻoku tau lava ke tau sio ki ai. ʻA e ngaahi fakamoʻui ʻa e ʻEiki fai hotau ngaahi fāmili, hotau ngaahi loto fale. ʻA e ngaahi fakamoʻui ʻa e ʻEiki, ko koe pē ʻoku ke meaʻi. Ko au pē ʻoku ou ʻiloʻi, pea u laveʻi ʻa e tokoni ʻa e ʻEiki ʻoku fai ki hoku kiʻi fāmili. Taʻevahakulea ʻene ʻofa. ʻIkai ke lava ke fakatataua, fakatataua. Ko e ʻaho ʻo e fakafetaʻi, fakamoʻoni pau. Mālō e lotu. Faifekau ʻIsamaʻu, mālō e pelutui. Mālō e maʻu. Mālō e fakafōtunga moʻui. Faifekau Makasini Vai, mālō e lotu. Meleane Falesiu, mālō e lotu. Salopoʻoi, mālō e lotu. ʻOku kei toe e toʻu tangata. Kei toe e toʻu tangata ia ke haʻu. Naʻa mole. Naʻa mau ʻauhia ʻa e ngaahi meʻa naʻe kumuni heʻetau ngaahi mātuʻa ʻi Tonga. Ko e lotu lelei pē ʻa e ʻEiki. ʻOua naʻa mole homau toʻu tangata. ʻOua naʻa mole toʻu tangata ʻetau fānau. Ko e ʻuhinga ia ʻe taha ʻetau feʻiloaki ʻa koe. Ko ʻetau haʻu pē ke tau feseofaki, feʻiloaki. Pea tau fiefia. Pea tau hiki pē ʻa e huafa pē tamasiʻi ko Sīsū ke māʻolunga taha pē ia. Ko e kole kiate kimoutolu, fakamolemole. Fakamolemole ke fai pē muʻa haʻatau lotu. Tau lotu kotoa pē, fakamolemole. Hanga hake pē koe mei he feituʻu ʻoku ke meʻa ai. Pea tau lotu. Hiki, ka ʻoku ke fie lea fakafetaʻi, ka ʻoku ke lotu pē koe ia ʻi loto, fakafetaʻi. Fiemaʻu pē ia ʻoku hanga ʻi fofonga mai ʻa Sīsū ki heʻetau lotu mo ʻetau ngāue ʻoku fai. Pea ʻoku pehē ai kole atu. Fakamolemole hili pē ko eni. Pea tau lotu muʻa, tau hūfia, hiki pē hotau loto. Tau kole ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻi he fale ko eni ʻoku ne haʻu ke ne toe hanga ʻo fakahohaʻasiʻi ʻa ʻetau tokanga. Mei he kiʻi mōmeniti ʻoku ʻamanaki ke tau hiki ai ʻa e feilaulau fakafetaʻi mo fakamālō. Tau kole ki he ʻOtua Māfimafi ke ne tātāpuni. Tātāpuni e ngaahi ongoʻanga kotoa pē ʻoku holi mai ke ne hanga ʻo tohoaki, kaihaʻasi ʻa ʻetau tokanga. Kae tuku ange kiʻi miniti pē ko eni, fakafoki ange muʻa ia maʻa e ʻEiki. ʻOange ia maʻa e ʻEiki ʻa ke tau heʻaki e fakafetaʻi pea mo e fakamālō kiate ia. Ko e hā ko ʻene tataki. ʻOatu ʻa e ʻofa ki homou ngaahi fofonga. Kae fakafetaʻi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku aʻu mai kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Ko e fakamolemole. Te u hū atu pē ha kiʻi hiva. Pea ʻoku ou fakamolemole ke tau hū. Tau hū e fakafetaʻi. ʻOua te tau hū ko ʻetau fekau ngāue. ʻOua, ʻoua hū. Koeʻuhi ʻoku ke taʻimālie he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate koe. Hū pē kole ki he ʻEiki, Laumālie, hāʻele mai. Hāʻele mai ʻo ke kau mai ki he feohi ʻoku ʻamanaki ke mau fai he ʻaho ko eni. Kae tuku ke ke langilangiʻia pē koe. Kae tuku ke ke langilangiʻia tokotaha pē koe. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Pea fakaʻosiʻosi ʻetau lotu. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō ke ne fai ʻa e lotu kamata ʻetau polokalama he ʻaho ko eni. Te u hiki ʻa hoku leʻo. Mālō, mālō ʻEiki. Fakafetaʻi, ʻAfio pē ko ia ho ʻafioʻanga. He ko e Tuʻi taʻeliua, Tuʻi ʻo pea tuai ʻAfiona. Kae tuku pē muʻa ke fai ʻemau hū. Tuku ke fai ʻemau fakafetaʻi. Mau hiki ho huafa ʻi he mōmeniti ko eni. Monū ke ko ha monū ʻOtua, mau maʻu ha ʻEiki ʻofa. Ke tali ʻemau lotu, mau kau ʻi he lotu, ke kau ʻi he meʻa kotoa. Mau ʻalu ʻi mala ka mau tau ki monū ʻi he mōmeniti ko eni. Mau fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua. ʻE anga fēfē ʻemau hao mai. Anga fēfē ʻemau hao mai. Ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku ke fakalaolao ʻa natura. Ka lava ke mau kaungā tahi, ke siʻo fatu fiefia, pea mo e kau taki lotu, kae ʻumaʻā honau ngaahi hoa, kae ʻumaʻā siʻi Salapoi, kae ʻumaʻā siʻi Falesiu mo e fofonga homau fanga tokoua he ʻEiki, kae ʻumaʻā siʻemau fānau. ʻOtua, mau fakafetaʻi. Pea mau fakamālō ʻEiki kiate koe koeʻuhi ko e tauhi malu ʻa e ʻAfiona. Mau aʻusia e fuʻu taʻu ko eni ʻOtua. Lahi hono ngaahi fakamanatu. Pea lahi hono ngaahi kaveinga mahuʻinga. Hoʻo fakamanatu. Hoʻo finangalo. Mau kau ai. Fai mai siʻomau tāpuaki. Fai mai ʻOtua siʻomau fakamonūʻia. ʻE ʻOtua, ka ʻosi e ʻaho ni, ka poʻuli e ʻaho ni, mo ʻemau fakalāngilangi ʻoku fai, heʻikai pē ʻOtua ke kākāʻi e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku fai. ʻOtua, ke feohi mo ʻemau, ke mau fai e ʻaho ko eni. Mau feohi pē ʻEiki. Ko e Laumālie. ʻOtua, ʻe ʻOtua, fakamolemole. Fakaʻataʻatā ange muʻa homau ngaahi loto ʻe ʻOtua. Kae tuku ʻEiki ho Laumālie ke hū mai ʻEiki. Pea ke hū atu ʻe ʻOtua. Pea ke ne ʻaofia. Pea ke ne hanga ʻo fakapulupulu ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he loto fale ko eni. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi he ko hoʻo ʻai pē ʻa e lāngilangi. Ko hoʻo ʻai pē ʻa e kolōlia. Mei taimi ki ʻitāniti. Mau lotu ʻo fai ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Vivili ki he ʻEiki lolotonga kuo ala maʻu. ʻIo. Ui kiate ia lolotonga ʻene kei ofi. Moʻoni. Ke liʻaki he angahala hono ʻalunga mo e tangata kovi ʻene fakakaukau. ʻIo. Kae foki ki he ʻEiki pea te ne ʻaloʻofa kiate ia. ʻIo, ko hotau ʻOtua ʻoku lahi ʻene fakamolemole. Fakamolemole tangata ʻoku tuʻo fitu pē pea ʻosi. Fakamolemole ʻOtua, Tamai Sīsū, ko e fitu liunga 70. Tā ko e fakamolemole ʻa e ʻAfiona heʻikai toe ʻosi māmani. Kae fēfē haʻa maumau e fakamolemole ko ia. Fakatomala pea tui pīkitai hono huafa. Te ke maʻu e fakamolemole ko ia. ʻO ke ʻinasi he moʻui taʻengata. Fakafetaʻi Sīsū hoʻo. Mālō fau hoʻo taki fononga hao mau aʻusia e ʻaho ko eni. Ko e fokotuʻutuʻu ʻa tangata naʻe fakaaʻu ia ʻe he ʻAfiona. ʻOua mai ke mau fesiofaki ʻo fehaʻaki. Ke mau pakipaki mai. ʻĒmeni. ʻOfa ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ko ha ki ʻAfio. Tāpuaki mai fakataha ni. ʻIo. ʻO ke ʻomi ha imu mo ha kelesi ʻoku lahi ʻo fakafonu ʻaki kimautolu. ʻĒmeni. Ke mau fai e ngāue ni. ʻIo. Ke lāngilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. Mau fakaafeʻi koe Laumālie. Haere mai ke tau ngāue he ʻaho ko eni. Ke tuku ke takimuʻa e ʻAfiona heʻemau fononga, heʻikai te mau lavea. Ke tau kau ai mo koe, tāpuaki mai e ʻōlita ni, tāpuaki mai faifekau kae ʻumaʻā hono fāmili, pea tāpuaki mai kau uitou kotoa pē ʻoku nau. Tāpuaki mai mo Kāinga ʻofa kotoa pē kuo tau lava mai he ʻaho ni. Tau ngāue mo koe he ʻaho ni. Pea tuku ke foaki atu ʻemau moʻui. Meʻa ngāueʻaki kimautolu. Ko ena hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Mālō. Fakafetaʻi. Mālō. Mālō e tangataʻeiki faifekau mālōlō. Mālō. Ko ia ko e lotu tāpuaki. Hanga ʻo kamata ke kalesi tau ngāue he ʻaho ko eni. Mālō. Heʻikai te u toe fakalōloa, fakamoʻoni pē. ʻOsi ʻomi pē mai ai, tala mai, taimi pē meʻa kotoa. Ka ko ia ʻe fakamolemole. Te tau tulituli pē ki he taimi. Ka ko ha meʻa foʻou ia, Laumālie pē tataki. Fakamolemole meʻa hifo pē ki ho Tohi Tapu, pe ko e hā pē ʻa e kiʻi, pe ko hoʻo telefoni, tau hoko atu pē ki he lēsoni pē ko ē ʻo e ʻaho ni. Fakamolemole ke tau kaungā lau fetaliaki pē, fakamolemole. Pea hili ko ia, pea tau toki hoko atu ki heʻetau ngaahi polokalama hoko. ʻĒmeni. Haleluia. Tokanga ia ki he Fakamolemole, ʻa ia ko ʻetau lēsoni ki he ʻaho ni. Fakamolemole, ko e hā pē ia, 2 Kalonikali, ko e 12. 2 tohi, fakamolemole. ʻUluaki Kalonikali. ʻUluaki Kalonikali vahe 12. It's okay, Tom. ʻUluaki Kalonikali vahe 12. Fakamolemole, maʻu pē, maʻu pē mo e lēsoni. Maʻu pē lēsoni. Te u kamata atu pē he fanga kiʻi veesi, pea tau lau fetaliaki pē, hokohoko atu pē hangē pē ko ʻetau founga ʻoku tau anga ki ai, ē? Fakafetaʻi, fakafetaʻi, maʻu. Maʻu pē ʻetau ngaahi lēsoni. Pea ko eni, ʻa kinautolu naʻe haʻu kia Tēvita ki Sikilaki, lolotonga ʻoku kei taʻofi ia meia Saula, foha ʻo Kisi. Pea naʻa nau ʻi he kau helo naʻe tokoni kiate ia ʻi he tau. Ko e kau fakakaufana kinautolu. Naʻa nau fakatouanga ʻo ngāueʻaki ʻa e toʻomataʻu mo e toʻohema ʻi he makatā mo e fanangahau. Naʻa nau kau ki he kāinga ʻo Saula, ki haʻa Penisimani, ko honau ʻulu ʻa ʻAhiesa, pea hoko ai ʻa Soasi, ko e ongo foha ʻo Semaʻa, ko e Kipea, mo ʻIsileli, mo Peleti, mo ʻIsieli, mo Peleti, ko e hako ʻo ʻAsimaueta, mo Pelaka, mo Sehu, ko e ʻAnatoti, mo ʻIsimaia, ko e Kipione, ko e toʻa ʻo e kau 30. Pea ko honau pule, mo Selemaia, mo ʻIkasili, mo Siohanani, mo Siosapafi, ko e Ketela. Fakamolemole, hoko atu e veesi 5. Ilisai, mo Tīmoti, mo Kealia, mo Semalaia, mo Sefataia, ko e Halufi, mo ʻElikena, mo ʻIlai, mo ʻIsaia, mo ʻAsaleli, mo Sioesa, mo Iasopeami, ko e kau Kola, mo Sioela, mo Semataia, ko e hako ʻo ʻIlohane mei Ketoa. Pea mei he haʻa Kata, naʻe hiki ha niʻihi ʻo nofo kia Tēvita, ʻo ʻalu ki he talitauʻanga ki he toafa. Ko e kau toʻa teteʻe, ko e kau tangata kuo ako tau, ʻoku nau lava ke fai ʻaki ʻa e pā mo e tao, ko e kau mata fakalaione. Pea veʻe valu, hangē ko e fanga tia nofo moʻunga. Ko ʻEseli ʻa e ʻuluaki, ko ʻOpataia hono ua, ko ʻEliapi hono tolu. Kātaki hoko atu ʻi he 30. Ko ia ko ē? 10, ʻio. Selemaia hono fā, ko Selemaia hono nima, ko ʻAtai hono ono, ko ʻEliela hono fitu, ko Siohanani hono valu, ko ʻElisapati hono hiva, ko Selemaia hono 10, ko Makapanai hono 11. Ko kinautolu ni mei Hakata, ko e kau taʻimuʻa ʻi he tau. Ko ia naʻe siʻi, naʻe pule ki he 100, ka ko e lahi ki he toko 1000. Kātaki hoko atu e 15. Ko kinautolu ia naʻe haʻu ʻi Sioatani ʻi he ʻuluaki māhina, ka kuo mahua mai ia, ʻo lōmekina hono ngaahi ngutuvai, pea nau tulitaʻi ʻa e kakai ʻo e ngaahi lautoka ʻi hahake mo hihifo. Pea naʻe ʻomi ha niʻihi mei he Penisimani mo e Siuta ʻi he tali tauʻanga kia Tēvita. Pea ʻalu atu ʻa Tēvita ke fakafetaulaki kia kinautolu, ʻo ne tali ki ai ʻo pehē, Kapau ko hoʻomou ʻomi melino kiate au ke tokoni mai, pea fefiohi hoku loto mo kimoutolu, ka ʻo kapau ko e lavakiʻi au ki hoku ngaahi fili ʻosi, kuo ʻikai haʻaku fakamālohi kuo fai atu, pea ʻofa ke ʻafio ki ai ʻa e ʻOtua ʻo ʻetau ngaahi kui ʻo Saione. Kātaki hoko atu e 18. Pea ʻoku ʻoatu ʻa e Laumālie ʻo pehē, Ko ʻaʻau Tēvita, pea ʻoku tau kau mo koe, ʻofa ʻo Sese. Ko e melino pē ʻofa ke tuʻumālie koe, ke tuʻumālie ho kau tokoni. He ʻoku tokoni koe ʻe ho ʻOtua. Naʻe toki tali kinautolu ʻe Tēvita ʻo fakanofo he ngaahi tuʻunga pule ʻi he kongakau. Naʻe tō mo ha niʻihi kia Tēvita mei haʻa Manase, ʻi he taimi naʻa ne haʻu mo e kau Filisitia ke tauʻi ʻa Saula. Ka naʻe ʻikai te nau kau mo kinautolu. Naʻe faleʻi ʻa e kau ʻulu ʻo e kau Filisitia, ʻo nau fakafoki ia heʻenau pehē, Te ne toe tō ki hono ʻeiki ko Saula, ʻo ne moihū ʻaki hotau ʻulu. Kātaki hoko atu e 20. ʻI heʻene ʻalu ko ia ki Sikilaki, naʻe tō kiate ia mei haʻa Manase ʻa ʻAtina, mo Siosapati, mo ʻItieli, mo Maikeli, mo Siosapati, mo ʻIlaiū, mo Silitai, ko e kau pule ki he ngaahi toko afe ʻo Manase. Pea naʻe tokoni kia Tēvita ʻa kinautolu ni ʻi heʻene fai mo e kongakau papa ni. He ko e kau toʻa teteʻe kotoa pē, pea ko e houʻeiki ʻo e hosite. He naʻe ʻomi kia Tēvita he ʻaho kotoa pē ha niʻihi ke tokoni. Pea hoko ia ko e hosite lahi, ʻo hangē ha hosite ʻa e ʻOtua. Pea ko eni ʻa e lau ʻo e kakai naʻe ʻosi teu ki he tau, ʻa ia naʻe haʻu kia Tēvita ʻi Hepeloni, ke liliu ʻa e puleʻanga ʻo Saula kiate ia, ʻi he funga ʻo e folofola ʻa Sihova. Ko e haʻa Siuta naʻe toʻopā mo e tao, ko e toko 6800. Kuo ʻosi teu kinautolu ki he tau, mei haʻa Simione ko e kau toʻa teteʻe he fai tau, ko e toko 7100. Mei haʻa Līvai, ko e toko 4600. Pea ko Sihoiata ʻa e ʻeiki ʻo haʻa ʻĒlone, pea naʻe ʻiate ia ʻa e toko 3700. Mo Sātoki ko e talavou toʻa lahi, mo e kau kapiteni ʻe toko 22 mei honau fāmili. Kātaki ʻo hoko atu. Mālō. Mei haʻa Penisimani, ko e kāinga ʻo Saula, ko e toko 3000. Ka ko honau tokolahi, ko honau puke. Pea haʻu haʻa Saula ʻo aʻu ki he taimi ni. Pea mei haʻa ʻIfalemi, ko e toko 2800, pea kau tau ʻete ʻa e kakai hingoa tala ʻi hono ngaahi fāmili. Pea mei he vaeua ʻa e matakali ʻo Manase, ko e toko 18000, ʻa ia naʻe lau honau hingoa ke ʻalu ki he fakanofo ʻa Tēvita. Pea mei he ʻIsaka, ko e kakai naʻe poto ʻi he vavaloi ʻa e meʻa ʻo e taimi, mo e ʻilo ʻa e meʻa ke fai ʻe ʻIsileli ko honau tuʻukimuʻa, ko e toko 200, pea naʻe tali honau angi ʻi honau kāinga kotoa. Hoko atu. Ko e fiha veesi? 33. 33. Ko e fānau ʻa Sepuloni, ʻa kinautolu naʻe ʻalu atu ki he tau, mo poto ʻi he tau, ʻi he ngaahi haʻafi tau kotoa pē, ko e toko 50,000, ʻa ia naʻe faʻa tutuʻu fakataha lelei ʻi he tau, naʻe ʻikai te nau lotolotonga. Pea ʻo Nafetalai, ko e ngaahi ʻeiki tau ʻe toko 1000, pea naʻe kau mo kinautolu ʻa e toko 37,000 naʻe hoko ʻa e pā mo e tau. Pea ʻo e faʻahinga ʻo Tani naʻe poto ʻi he tau, ko e toko 28,600. Pea ʻo ʻAseli, ʻa kinautolu naʻe ʻalu atu ki he tau, mo poto ʻi he tau, ko e toko 40,000. Pea ʻi he kauvai ʻe taha ʻo Sioatani, ko e kau Lūpeni, kau Kata, pea mei hono vahe ua ʻa e kāinga ʻo Manase, ko e toko 120,000 naʻe toʻo ʻa e ngaahi maʻakau kehekehe ʻi he tau. ʻIo. Pea ʻi he kauvai ʻe taha ʻo Sioatani ko e kau Lūpeni, mo e kau Kata, pea mei hono vahe ua ʻa e kāinga ʻo Manase, ko e toko 120,000 naʻe toʻo ʻa e ngaahi maʻakau kehekehe ʻi he tau. 38 kātaki. Ko kinautolu eni kotoa ko e kau tau naʻe poto ʻi he tauhi ʻo e laini. Ko e faʻahinga loto maʻa, he naʻa nau ʻomi ki Hepeloni, ke fakanofo ʻa Tēvita ke tuʻi ki ʻIsileli kātoa. Pea ko hono tau foki ʻo e kakai ʻIsileli, naʻa nau loto taha ke fakanofo ʻa Tēvita. Pea naʻa nau ʻi he potu ko ia mo Tēvita ʻo ʻaho tolu, ʻo nau fai kātoanga, he kuo teu maʻanautolu ʻe honau kāinga. Kātaki hoko atu 40. Pea ʻilonga ʻa e kakai naʻe vāofi mo kinautolu ʻia ʻIsaka, mo Sepuloni mo Nafetali, naʻa nau ʻomi ʻa e mā kuo fakaheka ki he fanga ʻasi, pea ki he fanga kāmeli, pea ki he fanga miuli, pea ki he fanga pulu, pea naʻe ʻomi mo e mākisi, mo e mahoaʻa, mo e ngaahi fiki fakamomoa, mo e ngaahi foʻinga kāleki, mo e uaine, mo e lolo, mo e fanga pulu, mo e fanga sipi lahi ʻaupito, pea naʻe lahi ʻa e fakafiefia ʻa ʻIsileli. ʻĒmeni. Ko hono ngataʻi. ʻĒmeni. Mālō. Fakafetaʻi. Fakamālō atu heni, ko ia ko e lava ke lau ʻa e tau folofola. Tau fanongo ʻa e koloa folofola ka ko e koloa taʻeʻauha, ē? Fakafetaʻi. Fakafetaʻi lava ke tau fanongo ʻa e folofola, pea tau kai mo inu hotau laumālie. ʻĒmeni. Hello. ʻE toki hoko atu he tangataʻeiki faifekau fakamolemole. ʻA hono fakamaau, fakakakato ʻa e tau lēsoni ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou kole pē muʻa ke puke ha faingataʻa. Pea fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Leafi ʻi hono talo. ʻAtu heni ʻa e fakatapu, fānau, fanga mokopuna, houʻeiki. Fakatapu atu heni ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō, Faifekau ʻIsamaʻa, kae ʻumaʻā hoʻo fāmili pau. Mālō. ʻA eni ko Toala Toe, ʻa e foki heni ʻa e fakatapu kia tangataʻeiki faifekau Sonti Ueʻi Makasini, kae ʻumaʻā hono uaifi Vai Makasini. ʻAtu heni ʻa e fakatapu ki he sētuata Falesiu, kae ʻumaʻā ho fāmili, ʻa e foki heni ʻa e fakatapu ki he tauhi mālōlō, neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, kau tai mo hono fale, kae ʻumaʻā Tupou. Mālō. Ko eni ʻa e ʻoatu e fakatapu mo e ʻofa, Luisia ki Fatonga. Fakaʻamu ange naʻe maʻu taimi ke fai e feʻiloaki. Kae fakafetaʻi. Ko e ui pē mo e taimi ʻa e ʻEiki he ngaahi ngāue ʻoku tau fai, ʻikai toe lava ia ke toe leʻe ia. ʻIkai toe lava ia ke fakatatau. ʻOatu eni ʻa e fakatapu ki he taʻahine ko Sela Koʻoi. Mālō. Meʻa heni tau lotolotonga he ʻaho ko eni ko e tāpuaki. Fakafetaʻi. Fakakoloa, fakalotolahi kiate kimautolu. Ko e meʻa heni he ʻaho ko eni, tau kaungā kau fakataha ʻi he fanongoa e folofola pea mo e polokalama e ʻaho ko eni. Mālō. ʻOatu eni e fakatapu kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻoku tau kaungā kau he ʻaho ko eni. Kae ʻatā pē muʻa mo au Ke fai pē ha kiʻi fakamālō, pea mo e fakamolemole. Mālō. ʻOku ou fakamālō lahi atu eni. Kiate koe Fakamoana Pau. Mālō. Māvae Makasini. Kae ʻumaʻā foki e ngaahi fofonga e ngaahi faʻē. Kae ʻoange e faingamālie ko eni ke fai ai e tataki polokalama e ʻaho mahuʻinga ko eni ʻoku tau kaungā kau ai. Mālō. Fakahoko mai pē mai. Ko au pē ʻoku mo e kiʻi fāmili ʻoku fakahoko e polokalama e ʻaho ko eni. Ko e talaange pē ʻoku ʻikai ke u lava ʻo haʻu. Ko e maʻu mamae. Fakaʻapaʻapa lahi ki he ngaahi faʻē fakalaumālie. Siluata. Ngaahi hoa e kau taki lotu. Vaiono. Hūtani ka vai. Te u mālōlō pē au ia vai. Naʻa fiefia pē au ke lele atu ke tau kaungā feohi. Ke tangutu ʻo fanongo. Tangutu ʻo faʻo. ʻE fakafetaʻi, mo e fakamālō atu. Fakafetaʻi. ʻAho pē eni ia kau hoa e kau taulaʻeiki. ʻAho pē eni ia hoa e tau ngaahi faʻē, kau ngaahi kui ke nau tuʻu ʻo fai hotau fakahinohino. Pea nau fānau hotau paotoloaki mo hotau akonekina. Kae fakamālō atu. Mālō e maʻu faingamālie. Pea mo e kole fakamolemole atu. ʻE fēfē ʻa e toʻo fatongia he ʻaho ko eni. Naʻe ʻikai pē ke tuku hailia. Pea ʻikai ʻi ai ha poto ia. Kole pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni tataki pē koe. Pea ke fakaaʻu pē koe ki he ngaahi faʻē, kau maʻa e fanga tokoua he ʻaho ko eni ʻa ʻetau polokalama. Ko ia ʻoatu e fakamālō mo e kole fakamolemole. Fēfē ha toʻo fatongia he ʻaho ko eni. Ka moʻoni pau ka ke toe tuku ha lelei. Fakafetaʻi. Mo e kole ʻa e ivi mei he ʻEiki. Fakatauange ke ne fakakakato pea fakaaʻu atu. Pea ne hanga ʻo fakalōmatolu atu ʻa ʻene tāpuaki pea mo hono Laumālie ke faʻofale ʻiate kitautolu. Tau mātuku atu he ʻaho ko eni, hoko atu ai pē ʻetau fua kolosi, hapai pē tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi, ke kei māʻolunga taha pē ia. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e taimi ko eni fakamolemole, ʻoku ou kole atu heni ki he tangataʻeiki faifekau, Santi Whit Makasini. Fakamolemole pē muʻa tuku atu e faingamālie ko eni kiate koe koeʻuhi ke fai ha poupou heʻetau folofola ʻo e ʻaho ko eni, ka tau toki hoko atu. Mālō. Mālō. Tulou, tulou. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. God is so good. All the time. All the time. God is good. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kātaki fakamolemole. ʻI hanga atu ki he tokotaha ko ena ho tafaʻaki. Talaange, mālō e tau lava. Talaange ki ai, talaange ki he tokotaha ko ena. Talaange ki he tokotaha ko ena ho tafaʻaki. Ko koe mo au. Talaange ki ai, ko koe mo au, ʻoku ta taha pē. Ko koe mo au ʻoku ta taha pē. Ko koe mo au ʻoku ta taha pē. Fakafetaʻi, fakafetaʻi pē muʻa ki he ʻEiki, ko e kole pē ke ngāueʻaki pē tala fakatapu naʻe kamata ʻaki. Naʻe kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ʻo e hoʻatā ko eni. Ka tuku pē muʻa ke fai ai pē ha kiʻi vahevahe ʻi he lēsoni ʻo e pongipongi. Mou meaʻi pē ko ʻetau polokalama ko e fakatahataha. ʻOku ʻi ai ʻa e lea ko e rehearsal. Ko e hā? Rehearsal. Ko e ʻuhinga rehearsal ke hā? Kātaki toe fakaongo mai. Rehearsal ko e hā? Fakaangaanga. Fakaangaanga, ʻahiʻahi. ʻA ia, polokalama fakaangaanga pe ko e ʻahiʻahi. Ko e polokalama, ko ʻetau teuteu atu, ko ʻetau foki ko ē ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻalu atu e tokotaha kotoa pē ʻoku mahino ki ai ʻene meʻa ʻoku fai. ʻĒmeni? ʻA ia ko e talanoa ko ē lēsoni ʻo e pongipongi ni, hangē pē ko e meʻa mou meʻa ki ai he lēsoni ʻo e ʻaho ʻaneafi, ko hono fakanofo ia ʻo Tēvita ki he tuʻi. Fakanofo ia ʻo Tēvita ki he tuʻi. Mou meaʻi pē ʻo Lita, ko ʻetau fononga mai ko eni ʻi he ngaahi tuʻi ʻo aʻu mai eni ki he tohi ʻuluaki Kalonikali, ko hono fakamanatu kiate kitautolu, ko e mafai fakatuʻi, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamafaiʻi koe pea mo au. ʻĒmeni? ʻA ia ko e, manatuʻi ko e lēsoni ko e tefito, potu folofola tefito, veesi tefito ʻo e Tohi Tapu, ʻuluaki, ko Sēnesi vahe 1 veesi 26. Tau ngaahi tangata ʻi hotau ʻīmisi ʻo faʻifaʻitaki ki hotau anga, koeʻuhi ke nau hā? Koeʻuhi ke nau hā? Pule. Ke nau pule. Ka ko e ʻuhinga leva e pule ko ia, ko e mafai fakatuʻi. ʻA ia pea ko e ʻuhinga leva, koeʻuhi pē ke fakanounou pē ʻa e vahevahe. Ko ʻetau talanoa ko ē ki he kamataʻanga, naʻa tau kamata ʻi he moʻui taʻengata. ʻOsi pē hotau ngaohi, pea mei he efu ʻo e kelekele. Pea ʻosi ko ia, pea tokotokoto pē tangata ē ke lava ʻo tuʻu ki ʻolunga. Ka ko e hā e meʻa naʻe lava ʻo tuʻu ki ʻolunga? Hō, ko e hō ko ē ʻa e laumālie, toki tuʻu hake leva e tangata. Ka ko e kaveinga ko ē naʻe taumuʻa ai hono ngaohi koe pea mo au ke tau taʻengata. He ko ʻene polokalama ke feohi taʻengata mo e tangata. ʻĒmeni? Sai. Ka koeʻuhi foki, ʻoku ʻikai ke fie moʻui taʻengata ʻa ʻAtama mo ʻIvi. Naʻe fiemaʻu ʻe naua ia ke na ʻalu hifo ki māmani ki he fakataimi mo e fakangatangata. ʻĒmeni? Sai, ko e pehē mai ʻe he ʻOtua. Sai, ʻAtama mo ʻIvi, ʻikai te mo fie moʻui taʻengata moua. ʻOku mo fiemaʻu ʻe moua ia ke mo ʻalu hifo ko e feituʻu ko ē naʻa ku hanga ʻo kapusi ki tuʻa ki ai ʻa Lusefā, pe ko Sētane, pe ko e tēvolo. ʻOku ʻalu hifo ʻa Lusefā ia mo ʻa Sētane pe ko Lusefā, ʻo nofo ʻi māmani, vahaʻa māmani ʻo lava. Ka ko e taimi pē naʻe ʻosi ai hotau ngaohi, hō pē ko ē ʻa e laumālie, moʻui taʻengata tangata. Ka e taimi nounou pē, ʻasi hake ʻa Sētane. Ka ko ʻene ʻasi hake pē ko ia, kamata leva ke mio ʻa Sētane ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo ʻAtama pea mo ʻIvi. Sai pē ia, he ʻikai te mo mate moua ia. Ē? He ʻikai te mo mate ʻaupito moua. Moua ʻahiʻahiʻi. ʻAi. Ka ko e ʻosi pē ko ē mo e meʻa, ko e taimi pē naʻe kai ai, ko ʻene ʻosi ia. ʻA ia ko e ʻosi ko ia, tau ʻalu hifo leva ʻo mate. Pea ko e talanoa ko ē, hangē ko hono fakamanatu ki he ʻōlita. Ko e talanoa kātoa e Fuakava Motuʻa, ko e talanoa mai ia mo hono fakamatalaʻi ʻo ʻAtama mo e ʻuluaki moʻui. ʻA ia ko ʻAtama mo e ʻuluaki moʻui, ʻo fakalea ia ko e fāʻeleʻi motuʻa. ʻA ia ko e polokalama ko ē ʻe hāʻele mai ai ʻa ʻAtama hono ua, ko e polokalama ko ia, ko e polokalama ngaohi tangata foʻou. ʻA ia pea ʻuhinga leva, ʻoku ʻikai ke toe fou ʻa e tangata ʻi he moʻui motuʻa, ka ʻoku ʻi ai e moʻui foʻou. ʻOsi hoko mai, pea mo e tokotaha ko ē naʻe ʻalu hifo mei he loto langi, ke fakasino ʻa e meʻa kātoa. Kae kehe, fanongo pē ʻe ʻŌlita, koeʻuhi ko e lēsoni ko eni, ko hono fakanofo ʻa Tēvita ʻaneafi, ʻi he lēsoni ʻaneafi, vahe 11. Ko e vahe 12, ko e tala mai eni, ko hono filifili mai eni pea ko e hanga eni ʻe he kakai, pe ko e kau helohelo, pe ko e kau toʻa ʻo ʻIsileli, Nau haʻu kia Tēvita ke tokoniʻi, pukepuke, fai e polokalama kotoa ʻo e ngaahi ʻaho ko ia mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Talu e tau pē ʻa ʻIsileli mei he taimi ko ē naʻe fokotuʻu ai ʻa ʻIsileli ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku kei tau pē. Ka mou meaʻi, fufū kātoa pē ʻe ʻŌlita ʻa e talanoa kātoa ʻo e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, fufū kātoa ia ʻi he talanoa ko ē ʻo ʻIsileli. ʻA ia ko e kaveinga ko ē mo e taumuʻa ʻa Sīsū, ko ʻene hāʻele mai ia ke ʻoua toe fai ha tau. Ko ʻene polokalama ʻaʻana ia ke fakamāʻopoʻopo ʻa māmani. Mou meaʻi pē ko hono lau e lēsoni, ko e ngaahi haʻa eni ʻe 12, ʻo hai e kakai ʻoku nau ō mai ʻo ʻunu mai ke tokoniʻi ʻa Tēvita, ke poupou ʻa Tēvita ʻi he puleʻanga fakatuʻi ko ē ʻo ʻIsileli. Ka ʻoku fufū ʻi ai ʻa e kaveinga ʻe hoko mai ʻa e tokotaha ʻoku ui ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko e tokotaha ko ia ʻoku ne fiemaʻu ha ngaahi tuʻi. Manatuʻi ko Sīsū ko e talamai ko e Tuʻi ʻo e hā? ʻO e ngaahi tuʻi. ʻA ia ʻoku ʻuhinga, ko e fuʻu tā lahi ē, ko e tuʻi lahi ē, ʻoku ʻafio mai he taloni. Ko e fanga kiʻi tā leva, tau takatakai pē he taloni. ʻĒmeni? Sai, ko e kaveinga leva mo e taumuʻa ʻo e talanoa ia ko eni ko hono fakamatalaʻi ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ʻene hoko mai ʻaʻana. ʻOku ʻikai toe ʻi ai, ʻikai toe sio mai ʻa Sīsū ia ki ha haʻa. ʻOku ʻi ai e haʻa foʻou ia, polokalama foʻou ia. Kakai foʻou, tangata foʻou, fiemaʻu leva ia ke pulia ʻa e fuakava motuʻa, mo e moʻui motuʻa, ʻa ia ko ʻĀtama ʻuluaki ia mo hono hako. Kae hoko mai leva ʻa Sīsū Kalaisi, ko e fuakava foʻou ia, meʻa foʻou ia, kaveinga foʻou ia, te tau foki mo ia ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni? Pea ko hono fakanounou pē kiʻi vahevahe ko ē e lēsoni pongipongi ni. Hāʻele mai ʻa Sīsū ia, ʻikai toe fiemaʻu ia ke vahevahe. ʻŌ, ko e haʻa eni ʻo Lūpeni, ko e haʻa eni ʻo Līvai, ko e haʻa eni ʻo Siuta, ko eni ʻomai ʻenau kau poupou ko eni ke poupou atu ki he tuʻi kia Tēvita. ʻA ia ko Tēvita, ko e fakafofonga ia ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Pea ʻoku ʻuhinga leva e ngaahi haʻa kātoa naʻa nau ō atu ko ē ke tokoniʻi ʻa Tēvita ʻi heʻene pule fakatuʻi. Fiemaʻu ʻe Sīsū ia ke fakamahino ki māmani. ʻIkai toe haʻu ia ke toe ʻi ai ha toe vā. Pulia kātoa ʻa e ngaahi haʻa kotoa pē he māmani. Ui pē ʻa e haʻa ko eni haʻa Sīsū ke fai e polokalama ngaahi tangata foʻou. Ko e polokalama ia ko ia. Ko e foʻi fāmili ʻe taha pē. Ko e siasi ʻe taha pē. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e puleʻanga ko ē ʻe hoko atu ʻo taʻengata pea taʻengata pea taʻengata. Ko e puleʻanga ē ko ia heʻikai toe ʻasi ha toe puleʻanga ia. Ko e puleʻanga ʻe taha. ʻĒmeni? ʻĒmeni. ʻA ia ko hono fakamāʻopoʻopo ia e lēsoni ʻo e pongipongi ni. Ko ʻetau foki ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Heʻikai leva ke toe ʻasi ha toe ua. Manatuʻi ʻoku fakamanatu pē ki he ʻōlita ni, ko e ʻOtua ʻoku mali mo e toko fiha? Taha pē. ʻOku ʻikai toe mali ʻa e ʻOtua pea mo ha toko ua pe toko tolu pe ko ha fuʻu laui piliona. ʻA ia ko e polokalama ʻo e taʻane, ʻa eni ʻoku tau hanga atu ko ē ki ai, ʻoku tau ʻamanaki atu ki ai, ko e taʻane ia ʻa e Lami, ʻa e husepāniti pea mo hono uaifi. Kae kehe ʻoku fufūʻi ʻi he siasi ʻa e polokalama ko ē ʻo e husepāniti pea mo e uaifi. Ko hono ōʻi kitautolu, teuteuʻi kitautolu, koeʻuhi pē ke tau sio, ko ʻetau ʻofa ko ē ki he ʻOtua, ʻo fakamatalaʻi ʻaki ʻa ʻetau ʻofa ki he tokotaha ko ena ʻi ho hā, ʻi ho tafaʻaki. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ai, mahuʻinga ko ē ke tau ʻiloʻi, ko e kaveinga ʻa e ʻOtua heʻetau ngaahi fakatahataha ko eni, ke tau rehearsal. Ko e rehearsal, ke fai e foʻi polokalama ko ia ke fakamaʻumaʻu, ko ʻetau ʻalu atu pē, ko ʻene pehē mai pē ʻa e ʻOtua, pehē, pehē kātoa. Manatuʻi ʻe ʻŌlita, ko e fakamanatu kiate kitautolu, foʻi ʻaho ʻe ono. Folofola ʻa e ʻOtua, ʻaho ʻuluaki, pea folofola ʻa e ʻOtua. Fakanounou pē. ʻAho hono ua, pea folofola ʻa e ʻOtua. ʻAho hono tolu, pea folofola. Sio ki he, fakaongo ʻa māmani kātoa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ngata pē ʻi he tangata naʻa ne ngaohi ʻi hono ʻīmisi, naʻe ʻikai ke nau loto nautolu ke fakaongo ki he ʻOtua. Kae kehe, haʻu leva ʻa Sīsū ke fakaʻauha e nāunau kātoa ko ia, Koeʻuhi ko e ʻaho ʻo ʻetau foki ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua, hangē ko hono fakamanatu ki he ʻōlita. Ko e ʻuhingaʻanga ia ʻa ʻene toetuʻu mei he mate, pea fakafoki ʻa Sīsū ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua ke tala ki ai ko e fekau naʻa ne fekauʻi ke hifo ki māmani, ke fakaʻauha e nāunau kotoa naʻe hoko mai ʻo tali ʻe ʻĀtama ʻuluaki. Ko ʻĀtama hono ua ia. Pea ko ʻene polokalama, fai ʻetau polokalama fakatahataha ke tau sio. ʻOku ou fakamanatu ki he ʻōlita ni. Ko ʻetau lea, tau lea mai ʻaki ʻa hotau ngutu. Ko e lea ʻa e tangata ʻoku fiha ʻi hono fakamatala ʻe he folofola? Ua pē. Ua pē. ʻA ia ko e lea ʻa e ngutu, pea mo e lea ʻa e sino. Muimui pē. ʻA ia ko e lea ʻa e ngutu, pea mo e lea ʻa e sino. ʻOku ou pehē atu au. ʻA tau ʻofa atu. Ko e lea ʻa e ngutu. Ka ko e taimi pē ʻoku ou sio atu au ka ʻa tau, naʻa ku ʻita au ia ʻa tau. ʻOku ou pehē atu. Ui, ʻa tau. Hanga kehe. ʻA ia ko e body language. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke fakamāʻopoʻopo ʻa e polokalama, ke fononga pea feohi taʻengata pē mo e tangata. Ko ʻene hanga fakahaaʻi mai ʻi heʻene lea, pea mo ʻene fakafōtunga. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa Sēnesi ʻuluaki 26. Tau ngaohi tangata ʻi hotau ʻīmisi ʻo faʻifaʻitaki ki hotau anga. Foʻi meʻa pē ʻe ua. Ko e ʻīmisi mo e ʻulungaanga. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Meʻa ʻoku fiemaʻu ai ke tau sio he ngaahi fakatahatahaʻanga ko eni. Ko ʻetau ō mai ʻo fai e fakatahataha. Ko ʻetau rehearsal ʻo ʻetau teuteu ke foki ki ʻapi. Pea ʻoku ʻuhinga leva. ʻOfa he tokotaha kotoa pē ʻoku ke ui ko ho kaungā fononga, ko ho kaungāʻapi, he ko e fakamāʻopoʻopo ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e folofola pea mo e lao ʻe 613, lao ʻe fiha? Lao ʻe 613. Fakamāʻopoʻopo ʻe Sīsū ko e foʻi lao ko ia, foʻi lao pē ʻe ua. ʻOfa ki he ʻOtua, pea ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa. ʻĒmeni? Kae kehe, ko e kiʻi vahevahe pē ia ʻi he lēsoni ʻo e pongipongi ni. ʻIkai ke mei tuʻu mālohi ʻa e puleʻanga ʻo ʻIsileli, ka ko e kakai ko ē naʻe poupou. Tuʻu tafaʻaki. Ke poupou kia Tēvita. Pea poupou ki he ngaahi tuʻi. Pea mou meaʻi pē. Ko e taimi pē naʻa nau fakaongo ai, pea taimi pē naʻa nau fai ai ha meʻa naʻe hoa pē mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Nau tau kotoa pē naʻe ikuna. Ka ko e taimi pē naʻe ʻikai te nau fai ai ha meʻa naʻe hoa pē mo e finangalo ʻo e ʻOtua, naʻe tau kovi ki he ʻOtua, pea naʻa nau feila, pea naʻa nau foʻi kātoa. Ko e polokalama ʻa Sīsū Kalaisi, haʻu ia ko e helo, ko e toʻa. Pea ʻoku haʻu ia ke fakamahino ki māmani kātoa. Ko e ʻOtua eni ʻoku lea atu. Pea ʻoku ʻuhinga ia, ʻe fakamāʻopoʻopo pē ʻa māmani ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. ʻI heʻene fokotuʻutuʻu, ʻi heʻene fakakaukau, ʻi heʻene moʻui, ko e hala ia, moʻoni ia, mo e moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ʻoku ou fakaʻamu pē, ʻe ʻOlita, hoko pē ʻa e kiʻi foʻi fakataha ko eni, ʻomai pē ʻa e lēsoni ia ko eni. ʻOku fiemaʻu ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e tokoni ʻa Pita mo Sione mo e foʻi toko 12. Ko e hā? Ke teuteuʻi kinautolu. Koeʻuhi te u foki au. Ka ko moutolu, te u tuku atu e falala kia moutolu. Ke mou hoko atu e polokalama ngaohi tangata. Ka mou meaʻi pē fakamuimui ai pē eni. Manatuʻi ko e hingoa ʻe 12. Hingoa ʻe 12. Lūpeni, Simione, Līvai, Siuta, Tani, Nafitalai, Kata, ʻAseli, ko ʻIsaka, Sepulone, pea mo Taina, Taina foki ia ko e fefine. Pea fakamuimui taha leva ʻa Siosifa pea mo Penisimani. Kae kehe ka ko e foʻi hingoa ʻe 12 ko ia ʻe 13 ʻaki ʻa Taina, ʻoku ʻi ai honau ʻuhinga. Ka ko honau ʻuhinga kātoa ko ia, haʻu kātoa Sīsū Kalaisi ʻo fakakakato kātoa e foʻi hingoa. Ko e polokalama ia hotau fakamāʻopoʻopo ʻe Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni? ʻĒmeni. ʻA ia, ʻe mahino leva, ko e foʻi fakamāʻopoʻopo ko ia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga Lūpeni, ʻuhinga ia ʻoku sio mai ʻa e ʻOtua, vakai mai ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻuhinga leva ia, ko e ʻaho ko ē ʻoku tatali ai ʻa Sīsū Kalaisi, kuo fakamafaiʻi leva koe ʻe he ʻOtua, ke ke hoko ko e fofonga ʻo e ʻOtua ʻi māmani. ʻĒmeni? ʻĒmeni. ʻIkai ngata ai, ko Simione ʻoku ʻuhinga ia ʻoku fanongo mai ʻa e ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tatali ai ʻa Sīsū Kalaisi, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui koe, ko hono telinga koe ʻi māmani. ʻOku ke fakafanongo ki he ʻOtua. Ke ke fanongo ʻo maʻu lelei ʻa e meʻa kātoa ʻoku folofola mai ʻaki ʻe he ʻOtua. ʻIkai kehe. Līvai, ko e taimi pē ko ē ʻoku sio mai ai e ʻOtua, pea fanongo mai e ʻOtua ki hoʻo faingataʻaʻia mo hoʻo mamahi, pea mo hoʻo palopalemaʻia. Fekau mai leva e hingoa hono tolu, ko Līvai, ʻuhinga ia ke fakapipiki. ʻĒmeni? Ka ʻoku ʻuhinga leva ko e ʻaho ʻoku tau tali ai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ui koe, ko hono nima koe, ke ke hanga ʻo aʻu atu ho nima ki he tokotaha kotoa. ʻA ia ke fakapipiki e tokotaha kotoa ki he ʻOtua. ʻIkai ngata ai, ko Siuta, ko e taimi pē ko ē ʻoku ʻafio mai ai e ʻOtua ʻo ʻiloʻi ʻete faingataʻaʻia, pea ʻosi pea aʻu mai hono nima ʻo ala mai kiate koe, pea ke ongoʻi ʻoku ke moʻui, ʻosi ko ia, ko hoʻo moʻui pē ko ia, hoko mai leva ʻa e hingoa hono fā, fakafetaʻi. ʻOua ʻe sio pē ki he ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua, pea ʻosi ko ia, tau moʻui pē pea ngalo e fakafetaʻi. Pea maʻu ia, fakafoki e nāunau kotoa ʻo e ʻOtua ki he tangata. Kau faʻu kātoa he 12, ko ia ʻikai kehe fakamolemole pē ʻe ʻOlita. Koeʻuhi pē, kau pē foki e ngaahi meʻa ko eni ʻi he fakatokanga meʻa pē. Ko e pule ko eni ko ē ʻi homa loto fale. Ko e hanga foki au ʻo ʻoange ki he kaunanga ke pule. Ko e taimi ni ko e ʻalu hifo leva au ki lalo. ʻAlu hake leva ia. Ka ko e tala mai e meʻa. ʻAi pē ʻo fakatatau ki heʻetau taimi. Ka ko e pehē. Ok. Ka ko e tuʻu ko eni ʻe ʻOlita. Fakamāʻopoʻopo fakaʻosi pē. Ko hotau teuteuʻi ko ē ʻi he ngaahi fakatahaʻanga ko eni ʻoku tau fakatahataha ki ai. Ke sio mai ʻa e ʻOtua, kuo tafiʻi atu ʻa e fekeʻikeʻi mo e kē mo e tau mo e meʻa. Ko ʻetau foki ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Ko e feohi taʻengata. Pea ʻoku ʻuhinga leva ia. Heʻikai te tau toe sio tautolu ko ha ʻata ʻo Sētane, pe ko Lusefā, pe ko ha tēvolo. He kuo nau ʻalu kātoa ki he fuʻu anoafi. Puli kātoa. Ko ʻetau koloa ko ē ʻoku tau mamata ki ai he ʻaho kotoa pē ʻo taʻengata pea taʻengata pea taʻengata pea taʻengata. Ko ʻetau sio atu ki he taloni ʻoku ʻafio mai pē hotau ʻOtua. Pea fai e taki fononga ko ia. Tau fononga ka mou meaʻi, ko e fononga fiefia. Fononga melino, fononga nonga, ʻo taʻengata, pea taʻengata, pea taʻengata, he kuo puli e nāunau ʻo māmani, ʻa e mate, ʻa e mamahi, meʻa kātoa ʻoku tau fou ai. Nau moulu atu kotoa. Tau foki ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Ko e kakai fakakakato ai ʻa e ngāue ʻa Sīsū Kalaisi naʻe fai ʻi he kolosi, ʻi fonualoto, manatuʻi, ko fonualoto. Ka ta toe lōloa pē ʻa e vaevae. ʻAlo. Ka ko e ʻuhinga ʻe ui ʻa e faʻitoka, ke fakaʻauha e nāunau kotoa ʻo e ʻuanga ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha toe ʻuanga ʻe ngāue ʻi he sino ʻo e kakai. ʻĒmeni? ʻIkai ko e, ʻa e ʻEiki, ko ʻenau mate ʻe tuʻo taha pē. Ko ʻenau moʻui ʻe tuʻo ua. Ko e kakai ko eni ʻoku ʻikai te nau tali ʻa Sīsū. Ko ʻenau moʻui ʻe tuʻo taha, ka ko ʻenau mate ʻe tuʻo ua. Ka ko e fakamahino mai leva kia tautolu. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fili ki ai, ko e hā e meʻa ʻoku ou fili ki ai he taimi ni. Fai leva e fakatonutonu kitautolu ki ai. Pea ko e meʻa ʻoku toutou fakaongo ai he pongipongi kotoa pē. Talamai ʻe toe ʻi ai e faingamālie ʻi tuʻa faʻitoka. Ko e faingamālie, ko e taimi ni pē. Pea fakamāʻopoʻopo kitautolu ki ai ʻi he lēsoni ʻo e pongipongi ko ē. ʻIkai kehe ʻOlita, ko e kiʻi vahevahe pē ia ʻi he lēsoni ʻo e pongipongi ni. Pea fakamāʻopoʻopo pē ia. Fakamolemole, fiemaʻu pē ko ʻetau foki ki he ʻOtua, foki ʻaki e taha. ʻEiki ke mau taha, nofo feʻofoʻofani. ʻEiki ke mau taha, ʻEiki, mo fetokoni ʻaki. ʻEiki ke mau taha, loto mo e ʻatamai. ʻEiki ke mau taha, aʻu ki hoʻo hoko mai. ʻEiki ke mau taha, ʻi he Laumālie ʻe taha. Ngaohi kimautolu ke mau ongoʻi ʻaʻapa. ʻEiki ke mau taha, loto mo e ʻatamai. ʻEiki ke mau taha, aʻu ki hoʻo hoko mai. Teʻeki ai ke tau hiva e foʻi veesi fakaʻosi, ʻoku ou kole atu, ala ki he nima ʻe tokotaha kotoa pē ho tafaʻaki. ʻEiki ke mau taha, ʻi he Laumālie ʻe taha. Ngaohi kimautolu ke mau ongoʻi ʻaʻapa. ʻEiki ke mau taha, loto mo e ʻatamai. ʻEiki ke mau taha, aʻu ki hoʻo hoko mai. ʻĒmeni. ʻOfa atu. ʻOfa atu. Fakafetaʻi. Mālō. Fakafetaʻi. ʻOfa atu Sela ē. ʻOfa atu Pelani. Mālō. Kole ai pē fakamolemole. Tau hivaʻi mai pē himi ko ia ki heʻetau birthday ʻi he ʻaho ni, ko e taʻu 63. Taʻu ʻe 63. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō Sīsū. Mau tanto e ma avai. Ko ʻene ʻuhinga mai kia ʻAmelia. Peti ke taʻu fiha ʻAmelia, ko pehē atu. Taʻu 65. E ma vai. ʻIkai, ko pehē taʻu fiha. Taʻu 71. Taʻu fiha. Ko pehē ni pē foki ko ʻeku toʻu he ʻasi mai. Taʻu ko e taʻu 71. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ko Falesiu, ko e 63 ē. 36, ʻa ia hangē pē ʻoku kei taʻu 36 pē. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻoku ou kole atu pē muʻa. Huaʻi mai ʻa e himi ʻi he ngaahi faiako. Ke tau hivaʻi ʻi he pongipongi ko ē. ʻOku tauhi ʻa Sihova ʻo ia ʻo e ʻOtua. Siu eni ʻe ʻOtua. Fakafetaʻi. Ko e fale Siu eni. Mālō. Ko e fale Siu eni. Tali ui ʻi he ʻaho ko eni. ʻĒmeni. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi he taki fononga haʻo. ʻIo. Ko e fakafetaʻi he ko e kapiteni ʻo e tau ʻo ʻIsileli. Ko e taʻu eni ʻe 63. Fakafetaʻi. ʻA hoʻo ʻalu muʻomuʻa ʻo tataki ʻene fononga. Kuo ke muʻomuʻa, kuo ke muimui, ʻoku ke ʻi toʻomataʻu mo toʻohema. ʻIo. Pea kuo ke fua kavenga maʻana. ʻOku ke fakanonga pea ke fakafiemālie. Pea ko e meʻa kotoa ʻi he vaʻa hala ʻo ʻene fononga mo Lomu, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fānau mo e fakamuʻopuʻi. ʻIo ʻEiki. Ko e fakafetaʻi naʻe tafe kotoa pea mei ho lotolotonga. ʻIo. ʻA e meʻa kotoa. Ngaahi lelei, fakaesino, fakaʻatamai, fakalaumālie. Ko e ngaahi fua kavenga kotoa ʻi he fāmili, ʻi he siasi, ʻi he ngāue, pe ko e hā pē ha feituʻu ʻoku ne ʻi ai. ʻIo ʻEiki. Naʻa ke tokonaki mo fakaai he taʻu eni ʻe 63. Fakafetaʻi, mālō Sīsū. Ko e mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Ko e polokalama ʻoku ke fai he taʻu ko eni ʻe 63. ʻIo. Ko hoʻo fiemaʻu ke fakamahino, pea ke taʻemahino ko ia ʻe ʻOtua kia Fale Siu, kae ʻumaʻā ʻe ʻOtua ʻEiki ʻa e hala fononga ʻoku ne fononga. ʻIo. Ko koe tokotaha pē. ʻIo. Naʻa ke fai ʻa e ngāue kotoa. Ko e meʻa pē eni ʻoku mau fakafetaʻi ai, ko ʻene mau fakamālō, ko ʻene faitotonu ʻo muimui ki hoʻo ngaahi founga pea mo hoʻo folofola. Pea ʻuhinga ia ʻa e mau fiefia fakataha ʻi heni ngaahi loto fale mo e ngaahi fāmili kotoa ʻo e ʻŌlita. Ke kau fakataha ʻe ʻOtua mo siʻi Lomu ki Hauaiʻi. Kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fānau mo e fakamokopuna. Ke fakaʻilongaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Pea ko hono mahuʻinga pē ka ne taʻeʻoua ʻa e tauhi ʻo ʻIsileli. Te mau ʻi fē ʻi he ʻaho ko eni? Pea ko e fehuʻi pē ia. Naʻe mei kau ʻa Fale Siu he ʻaho ni pe ʻikai? Ka ko e mau fakamoʻoni pau. Ka ne taʻeʻoua ʻa e tauhi ʻo ʻIsileli mo e kapiteni ʻo e tau ʻo ʻIsileli. ʻEne ʻalu muʻomuʻa mo ʻene fai fatongia ʻaki ʻa hoʻo lelei taha. Ke fakakakato siʻene ngaahi fiemaʻu, kae ʻumaʻā Lomu pea mo hona kiʻi fāmili. Naʻa ke fai kotoa pē ʻa e meʻa kotoa. Fakamālō atu ʻi he Laumālie. Ko e kaunanga ko eni. Mo e loto ʻe ʻOtua ke talitali e kakai pea mo e ʻŌlita ʻo Sīsū pē ʻi he efiafi ko eni. Mau fakamālō. ʻE hoko atu ai pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻA hoʻo fakamalumalu ʻi heʻene moʻui. Kae ʻumaʻā siʻi Lomu ki Hauaiʻi, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fānau. Pea pehē ʻe Lomu siʻi mo e fānau mo e fakamokopuna. ʻEiki, fakafetaʻi atu. Fakamāʻopoʻopo e ngāueʻanga ʻo e efiafi ko eni. Fakafoki e fakafetaʻi ʻa e ngeia ʻa e kolōlia ki he ʻAfiona. Hoko atu muʻa ki he taʻu 34, 64. ʻIo. Ka hangē pē ko e mau hua ʻi he efiafi ni. Kei hala fakaʻofoʻofa pē ʻa e kaunanga. Koeʻuhi pē ko e ngāue lahi kuo ke fai. Ko ia mau kole fakakātoa atu fakataha pē mo e ʻŌlita. Tāpuaki mavahe maʻa e kaunanga ni ʻi he efiafi ko eni. Tāpuaki mai ʻa e toenga ʻo e polokalama ʻo e efiafi ni. Ko e mau kole pē, tuku ʻa e fakatahataha ʻi ho Laumālie e toenga ʻo e polokalama ʻo e efiafi ni. Ke fakakakato ʻe ho Laumālie. Ko ia mau fakafetaʻi, mau kole kātoa ngaahi meʻa ni, fou pē huafa ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Siu. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, God bless you. Happy long life to you. Hipi, hipi. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi pē pea mo e fakamālō, fakafetaʻi ki he konga ko eni ʻo ʻetau polokalama, fakakakato ki he tangataʻeiki faifekau. Tangataʻeiki faifekau, meia Pamoni Pau mo e toenga kotoa ʻo e ʻŌlita ʻo Sīsū pea mau ʻoatu e fakamālō. Ko ʻetau hanga pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne kei ʻoatu ivi, ʻia fakamalumalu koe, koeʻuhi ko e ngāue kuo ne tuku falala atu kiate koe faifekau. Mālō atu, kae ʻumaʻā Fakavai mo e toenga e fāmili. ʻŌlita Sīsū pē, tau hoko pē muʻa ki he polokalama hoko ʻa ia ko e lotua ia ʻetau meʻatokoni, ka tau toki hoko atu ki he ngaahi polokalama. Ka ko e kole fakamolemole atu heni pē mātāmuʻa, kia Moahengi, fakamolemole pē muʻa Moahengi. Ka ke fai ha lotu ʻo tāpuaki ʻa e feilaulau, ʻo fai e falesiu kae ʻumaʻā e kiʻi ʻa e fāmili ka tau toki hoko atu. Mālō. Mālō, fakafetaʻi. ʻIo lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻEmau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Moʻoni. Ko e ʻOtua talu mei muʻa. ʻAi. ʻIa, ʻoku ʻi ai e meʻa moʻui kotoa pē ʻo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻIo. ʻI he houa ko eni ʻoku mau fakatahataha mai ʻi he malumalu ʻo e fale ni. Koeʻuhi ko e fiefia, ʻia mo e mātaaki ʻoku mau fai, ʻa e kulupu lotu ʻo Sīsū pē. ʻIo. ʻIa mau fakamālō kiate koe koeʻuhi ko e ngaahi lelei kuo mau aʻusia ʻi he taʻu ko eni. ʻIa mo e koloa kuo tō mei hoʻo tamaioʻeiki ka ko e faifekau. ʻEiki. Fakataha pea mo e ʻaho ʻo e fefine ko ia kuo ne ui kimautolu ki he malumalu ʻo e fale ni ke mau fakataha mai ki ai. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō. Moʻoni. ʻI he ngaahi lelei kotoa pē kuo ke fakaʻitaki ke mau moʻui. ʻI he houa ko eni ʻEiki, ko eni ʻa e meʻatokoni ʻoku ʻamanaki ke mau maʻu. ʻIo. ʻOku mau kole ki he ʻAfiona. Tāpuekina ia pea kapau ʻilo ai e kau faifekau, ka mau maama ai. ʻIo. Fakamolemole kae hoko e meʻatokoni ko eni ko e meʻa ia ʻe mālohi homau sino koeʻuhi ko e ngaahi fatongia hono kotoa pē. Moʻoni. Ko ia ʻoku mau kole kiate koe e ngaahi meʻa ni hono kotoa pē ʻi ho huafa toputapu ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Haleluia. We ready. We ready to order. Mālō, mālō.